Vikram Hansen long left. Vikram Hansen long left. Hayat loma. Vikram Hansen hayat loma. Vikram Hansen hayat loma. চলো জ্ঞাপন করি মোর বক্তব্য আমার বাংলা কার্ডম নমস্কার জয় হিন্দ কিয় কাৰণে কৈছো কাম নাই চাকৰি ও পইচা দিব লাগে যিকোনো বস্তু ললে ঘুষ দিব লাগে আমাৰে টকা আমাৰে পইচা লাচিলি পুৰবাংকে তুলিৰৰ নহং ডাঙৰ এবাৰ লাষ্ট খেল আৰু লাচি লালাং মাদানৰ মাকে উপায় অংশী হেলিকপ্টাৰ দি ঘূৰিছে ইমুৰ পৰা হিমুৰ প্ৰথমবাৰ কালি নাগালা পিপল কাৰ্বি আংলং সিএম প্ৰথমবাৰ হেলিকপ্টাৰ দি ইমুৰ পৰা হিমুৰ ঘূৰিছে পিপল ভয় কৰিছে একমাত্ৰ এপিএসএলসি আৰু কংগ্ৰেছ এলায়েন্স হোৱাৰ কাৰণে ভয় হোৱাৰ কাৰণে হেলিকপ্টাৰ দি ঘূৰি থাক কিমান দিন ঘূৰিব আমি অটো দি ঘূৰিম আমি ট্ৰাক দি ঘূৰিম কালি নাগালা লাচি বাংকে 9 তাৰিখ আমি আজি কিমান তাৰিখ 3 তাৰিখ মাত্ৰ আমাৰ হাতত সময় আছে 3 দিন মান আছে 7 তাৰিখ 4 বাজি হোৱাৰ লগে লগে 3 বাজি হোৱাৰ লগে লগে ইলেকশ্যন প্ৰচাৰ কৰিব নোৱাৰিব লাচি একিদিন আন্ত প্ৰচাৰ নহয় চপকষ্ট নহয় লাচি ইতুমলং টাংকা মাহাৱে এটা ইতুমলং লামকাম দমতি আমি ক'ব পাৰো যাব পাৰো গতিকে মই সকলোকে মই এই কৃষি চিম্বল আমার বিক্রমান জ্ঞাপন করি মোর বক্তব্য আমার বাংলা কার্ডম নমস্কার জয় হিন্দ Pinili itong ladak Duaramla Constituency Committee Lapen Duaramla INC Mondol Committee pen Patir Piponsi Ilitung Vote Kapang Room Labang so Mailong Mai Gacharipon APSLC CC Committee President Lapen INC Mate Constituency Mondol Committee President Lapen ini tumpi ni kopai keme APCC General Secretary Lapen West Karbi Anglong INC Election in Charge Lapen former EM Karbi Anglong Autonomous Council Asok Tero Nakehai Lapen ini tunglong West Karbi Anglong INC Mate Vice President Hemarikro Akehai Lapen ini tum APSLC Central Committee pen aja tong dun Organizing Secretary Kursing Timong Akehai Lapen itu dak ini rapat lo Lapen hadak non hawar ke hat LSC pen tame candidate ke hang dun abang pulolang litame Rostom lekhe Akehai Lapen kaduk we pini APSLC pen Congress pen Central Committee Mohila Committee Block Committee Lapen PS Constituency PS Station Committee leaders an phandame nilina dum phan APSLC mate India Airlines kache songkar dong bajeb lo kardo sipini ningrong pikhangjang lo nilitum mat hathe je duaramla rat tu pini labangso wood kereka mailo amuluk asuri amuluk nache tong dun unji puni dum mat hauni sidame rat tu non kacari bom a BJP itu ningkan krep hosu se rar phan kacene kachholo pen rar atu maningi pung pen pini labang so mailo asuri muluk ilitum long nang ketong dun lake ilitum amri LEC pen getum high ed lo ku angthek kapaklang lo asa mangkang pilong tame pini thedung message tampo lage labang so message ke Amri LSC pen bangke dakke BJP ke pini pen ke bye biar lo bangke angke klang pamelo klang lo gede klang pamelo ma lalo lasi ilitum mathanang ne ilitum phan ke kham khe thepik ilitum phan labang so mai ka paveder je phan dame boripi ilitum pini labang so filong jejang je ingbak se sidame labang so afilong ilitum kewang nang ko bangke la BJP atum nang kam khedo na podlo ilitum ansu se afil ke thelong si mai ke doji alam do asuri muluk hadak si ilitum kacing sai ke than ji alam do sidame pin ilitum BJP atum Alliance Party phanang ka phere jok phala bang so filong nang ka kam khedun phanang ka bori sidai ilitum here re herak re
lapen edet elongri phelang aphan kar jabi pulitum cek arum tame tum suri surya muluk pini ingi prong joi gade nili tum phanang pek pepe na halo bangso fil tum manang pek pepe na nili tum phan ke 112 amri LAC ML yang hoi ke nang pek nang wek po lake pini penang pek lang ade joi gade lalo Pini bangke 112 Amri Legislative Assembly aphat dak Duaramla a constituency pen panong pon selang litum initiative NC pini bangke vote ke pangrum rat PMI pini sekpon lo abang somai APSLC constituency committee lapen Indian National Congress Mondol Committee atum si patir piponsi pini labang somai dopon lo labang somai lo pini BJP pen se resign se dak APSLC lo Congress long alliance long pini yang jepok don tado lapen pini dak suri sose amuluk tame nang cetong dun lo rong asor tu metang wang si labang somai nang pacun dun lo lasi nilihin ben tamel tahan kacuro pajir lake alang litum ke lake ningje jong lo di ningje jong lo nil tum ke alliance ke do ke ison vet akemang pen akemang bang lahen lo la ningkan krep ho BJP tum kacari mate tulira marong ronghang kacari chok celo pusi kacing room lo laso party mate laso ke Hindu bangke kapawi pansin itum ke alliance lo Rahul Gandhi inut hedung songja lapen alang li inut global leader pule puda chok lapen alang li India phan angkang pi phan kamatha pangrum thek liberal o leader alang li laselang li dake wang pen bangke atumi het jong ke wang sari hajan long kaning je kang ke lake ilitum kar bietu mate inglong so hill stripe do anatum aning arlo kinang wek hormus yan ning je kang lasila kaning je kang det bangke lahen lo ahok wet lo ilitum phan la autonomous state ningkan proxy cap so sil tum han nang pipedet lo implement medet lo laselang litum non jong si alliance power mate Rahul Gandhi tame central long ingni long lo tangte dak state long ta ilitum alliance government arjab lo tangte ilitum autonomous state ke kalake banang ci cakang et lo lapen long wek pokosi nilitum thelo lapen kedam tang 1969 hut Meghalaya tum state ke long autonomous state ke long ta halo bangso hutame congress tum akerap pensi central government lo congress tum lo lapen son alliance liberal party tum ke do pensi Meghalaya ta APSLC tum autonomous state kapalong sinon le thot tame nilitum congress pen mate la alliance kapajir po bangke la ke choklim lo bosin litum mathalo nilitum hang po alang litum ke pajir jatum lo bosin nilitum mathalo assembly long kaning je tu ning ason dupek ilitum autonomous state apu thak la ke Rahul Gandhi ta ning je te kang lo posi la ke cheng si sin nilitum ning je po adun thu nilitum kaning je po ning tung bangke non ilitum phan dak goreng awar sai itum han nang pipeder lo third grade and fourth grade awards awarding award sai ke claim mi phan itum council pena jakong do sida me the Assam Direct Recruitment Act state around dak kasemar pendak nanga palut chok ajok non ke the Assam Direct Recruitment Act selection ha Guwahati pen pina ka jok itum karbia tum tiwa tum inglong so tum anke third grade fourth grade awang awarding sai long le det lo lasilitum assembly long ludun tulop lotangte hal bang so the Assam Recruitment Act bangke it should be exempted in the 6th schedule area upo autonomous council pencil to 4th grade 3rd grade sakuri ke adon ke cheroni pan nilitum claim pon sila son dolang nitum ke claim pon ya sai